Бу курдук ыам ыйын маҥнайгы күннэригэр Алексей Аргунов салалталаах нэһилиэк дьаһалтатын уолаттара хаар уута бөһүөлэк суолларын алдьатарын, кэтэх ыал күрүөтүгэр, дьиэтигэр киирэрин бохсорго күнүстэри-түүннэри сүүрдүлэр. 7000 нэһилиэнньэлээх улуус киинин усталаах туоратыгар хаар уута онон-манан мустан, хаайтаран, сорох-сорохтору ыксатан ылла. Ол эрэн нэһилиэк дьаһалтата сайаапка быһыытынан тиэргэннэр истэрин-тастарын Сорох ыал боппуолдьатыттан, дьиэтиттэн төһө кыалларынан помпаннан ууну бырахтарбыттарын түмүгэр, ону тэҥэ хаар уутун устар сүнньүн ыраастааннар уу биллэ тарта. Үгүс ыаллар хомойуох иһин хаардарын дьиэлэрин таһыгар игин таспыт буоланнар уу ааһара игин харгыстанан хаалан манна мэһэйдэри үөскэтэ сырытта. Уоннаттан ханаабаларга былырыын күһүн уһуннук ардахтаан ол тоҥон хаалан, ону кытта саас эмиэ илиэрэн баран тоҥон хаалан турбаларбыт уу ааһар турбалара игин тоҥоннор манна илиэрии үлэтэ барбыта. Пропарканнан игин бу Амгор үлэһиттэрэ илиэрэннэр сүрүн турбаларбыт оттон барыта үлэлээтилэр. То көрдүбүт 2 күн иһигэр түргэн баатык хаар уулларан, тыалыран бу киин уулуссаларбытын барытын куурдан кэбистэ. Аны билигин бу микрорайоннарынан үлэ бара тураллар. Нэһилиэнньэттэн син биир уу оботторуутугар, помпа туһаныытыгар хайаапкалар киирэллэр. Бу көстөр видео Коврова аатынан уулусса 23 нүөмэрдээх дьиэтэ. Ый саҕаланыыта маннык киһи сототун аҥарынан кэһиллэр уу киирэн, дьиэлээх хаһаайканы Ирина Сокорутованы кыһалҕаҕа тэптэ. 1974 сыллаахха тутуллубут дьиэ Ирина дьонуттан хаалбыта. Бу дьиэҕэ хаһаайка 2008 сыллаахтан олохсуйбут. Кэлин дьиэ акылаатын уларытан үрдэтэн биэрбит эрээри, дьиэ тынан ааһар федеральнай трассаны асфальлаан үрдэтэн оҥоруохтарыттан ыла саас ахсын тэлгэһэтигэр уу киирэн уһаайбатын сирэ сымнаан дьиэтэ лаппа түспүт. Онтон сиэтэрэн уу дьиэтин анныгар киирэр буолбут. Бу боппуруоһу быһааттараары Бүлүү федеральнай трассатын салалтатыгар сурук ыытан көрбүт эрээри, трасса уу мустарыгар төрүөт буолбатын туһунан эппиэти туппут. Онон Ирина бүгүҥҥү күҥҥэ бу боппуруоһу салалта хайдах эмэ быһаарарыгар көрдөһөр. Урут бу мин олбуорбар уу олох киирбэт этэ, олох кураанах этэ. Онтон ити федеральнай суол тутуллубутун кэннэ бу уулусса уутун хаарын уута барыта постепенно сыл аайы киирэн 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 бу бүтүннүү ханааба оҥорон кээстэ. Урут буоллаҕына Таралҕан күөлүгэр барар этэ. Ону буоллаҕына ити плиталар уонна турба баарын турбаны ыланнар олох хааттаран хаалла. Ол эппиэтэ кэлбитэ. Ол эппиэтэ буоллаҕына бу федеральнай администрация уола үрдээбит уонна бу соседыҥ уола үрдээбит диэн. Соседым олорботоҕо уонтан тахха сыл буолла суох ол киһи. Ону буоллаҕына бу быйыл наһаа улаханнык ылла, олох дьиэбин тобус толорулла. Бу уу барыта киирэн баран дьиэм кэннинэн олох кута турда. Биһи буоллар насостаан ол диэки ыытабыт, бу өттүнэн киирэр, ол диэки ыыта турабыт. Онто как ону бүөлээтибит, маны бүтүннүү оботтордубут. Начаас ыккардыгар попольдьам уута баран хаалла. А так федераллар буоллаҕына Бу сир уута киирэр диэбиттэр. Сир уута буолбатах, бу киирэр. Оттон бу көстөр хаар уута сылын ахсын Вилюйскай, Жиркова, Дьячковскай уулуссаларын, сорох дьиэлэрин эргиччи хаарыйар. Манна туох да техника киирбэт буолан, икки атахтаах онон-манан талаһаланан, саппыкыланан киирэр сирэ буолар. Бу боппуруоһу оннуттан быһаарыы соруга билигин турар. Маныаха биллэн турар үп-харчы тиийбэтэ сөптөөх үлэ барарыгар хааччахтары үөскэтэр. Икки сыл анараа өттүттэн сүрүн ааһар уулуссаларбытыгар мас турбалар эбит буоллахтарына, тимир турбаларга, улахан тимир турбаларга уларытаммыт бу туһалаата диэхпитин баҕарабыт. Бу маннык практикаҕа быйыл эмиэ киирэммит салгыы үлэбитин ыытыахпыт. Ол онтон бары билэбит, турба сыаната сүрдээх ыарахан. Хомойуох иһин биһиэхэ былааҥҥа киирбэтэҕэ да буоллар, көрөммүт сүрүн уулуссаларга уу ааһарыгар эмиэ уурталыахпыт. Онуттан нэһилиэнньэттэн сайаапкалар киирэллэр, биһи суолбутун оҥоруҥ, ол суолу оҥоруҥ диэн. Онуттан көрөммүт сметатын иин оҥорон бараммыт микрорайоннарынан үлэ барыаҕа. Быйылгы сылга сүрүннээн икки уулуссаҕа үлэ барыахтаах. Ол курдук Гагарина уонна Павлова уулусса быһа тахсыһыытын оҥоруохтаахпыт уонна Советская уулусса балыыһаҕа барар уулусса оҥоһуллуохтаах. Оннуттан асфальтированиебыт суола бу ремоннуохтаахпыт диэн билигин үлэ барыахтаах. Бу куурбутун кэннэ уопсай сметная ведомость оҥороммут, дефектарын быһаараммыт, манна консультация ыламмыт, бу асфальт суолун ремоннааһыҥҥа үлэлэр ыытыллыахтаахтар. Хаар уута, халаан уута этэҥҥэ ааһарыгар, биллэн турар, олохтоох дьаһалта сөптөөхтүк миэстэтигэр быһаарына охсоруттан, туһааннаах үлэлэр бириэмэтигэр баралларыттан улахан тутулуктаах буолара саарбахтаммат. Маныаха МГОР хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ уонна нэһилиэк дьаһалтата уопсай тыл булалларыттан үлэни-хамнаһы бииргэ сүрүннүүллэриттэн хаарбыт уута арыйда барда. Нэһилиэнньэтэ администрацияттан биһи хайыбыт. Администрация аттаана то онно баран хайыыбыт. Туох үлэтэ барара туох онно били нэһилиэнньэлэр администрацията эттэхтэринэ онно хайыыбыт. Сыыспытынан били уу киирэн эрэр диэн. Онно эскаваторынан погрузчигынан техниканан били туохтарынан основной онон үлэлиибит. Билигин Бэрдьиэстээххэ дьиэ таһынааҕы хаар ууларын улахан кыһалҕата намыраабыт эбит буоллаҕына, аны Маатта үрэх сүүрдэн уу кэлиитин түүннэри-күнүстэри кэтээһин барар. Оттон бу кэмҥэ улуус үрдүнэн ыксаллаах быһыы биллэриллэн турар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх.